Diwrnod prysur Ned gan Natalie Russell. Trosiad gan Hedd a Non ap Emlyn. Cedwyr pob hawlfraint. All rights reserved. Diolch i Dref Wen am ei cydweithrediad. Thank you to Dref Wen for the cooperation. Roedd hi'n ddiwrnod hyfryd ar y fferm. Roedd Ned wedi codi'n gynnar ac roedd e'n barod i wneud diwrnod arall o waith. Bore da! Beth? Ydy hi'n fore'n barod? Aeth e at y tŷ i weld pa waith roedd y ffermwr eisiau iddo ei wneud. Pan gyrraeddodd e'r tŷ, doedd y ffermwr ddim yno. Yna gwelodd e nodyn. Annwyl Ned, wedi mynd i lan y môr am y dydd. Wnei di wneud yn siŵr bod popeth yn iawn ar y fferm os gweli di'n dda? Dwi wedi creu rhestr o bethau i'w gwneud. Welai di heno, y ffermwr. Roedd y ffermwr wedi gadael rhestr hir gyda'r nodyn. Pethau i'w gwneud. Stacio'r gwair, palu'r cae tatws, godro'r fuwch, casglu'r wyau, casglu afalau, lemons, mefus, ceirios a mafon glas, malu'r yd, cneifo'r defaid, gwasgu'r caws, rhoi tŵr i'r blod bresych, codi tatws, winwns, moron, panas, casglu pys, tomatos, tynnu'r bresych. Roedd Ned wrth ei fodd fod y ffermwr wedi gofyn iddo fe ofalu am y fferm. Edrych ar Ned. Ffefryn y ffermwr. Fi yw ffefryn y ffermwr. Gwych, meddyliodd Ned. Doedd e ddim wedi gyfalu am y fferm o'r blaen, ond doedd e ddim yn poeni. Dydy ffermio ddim yn waith caled, meddyliodd. Pan ddywedodd Ned wrth yr anifeiliaid eraill am y tasgaudd ar y rhestr, doedden nhw ddim yn hapus. Roedd pawb yn gwneud esgusodion a rhedon nhw i ffwrdd i chwarae yn yr haul. Dwi ar lwgi. Mae fe'n rhoi di'n brifo. Ble mae glan y môr? Nid fe'n rhoi yw e. Dwi eisiau mynd i'r tŷ bach. Mae'n rhy boeth. Mae'r wydd wedi fy nghicio. Ti ddechreuodd. Doedd Ned ddim wedi disgwyl i hyn ddigwydd. Does dim angen ei help nhw arna i beth bynnag, meddai Ned yn siomedig, ac aeth i'r sgubor i ddechrau ar ei waith. Erbyn amser cino, sylweddolodd Ned nad oedd pethau'n mynd yn dda o gwbl. Dydy hyn ddim yn deg. Pam ddylwyni i wneud yr holl waith, cwynodd Ned, yn enwedig ar ddiwrnod mor braf. Yna cafodd e syniad. Diwrnod perffaith ar gyfer picnic, meddai Ned. Treani nad oes bwyd gyda ni roi yn y fasged, dywedodd e. Ond mae yma fwyd. O rwyt ti'n wirio, Ned. Mae llawer o fwyd blasus ar y fferm. Fe wna i gasglu mefus. Fe wna i gasglu wyau. Gwych, atebodd Ned. Roedd ei gynllun yn dechrau gweithio. Cyn bo hir, roedd pawb ar y fferm yn brysur. Roedd yr holl anifeiliaid eisiau paratoi rhywbeth arbennig ar gyfer y picnic. Paid â symud. Aw, bydd angen blanced. Dyma'r wyau. Beth am tomatos? Mefus ffres. Fe wna i wasgu'r caws. Roedd Ned wedi synnu. Doedd erioed wedi gweld yr anifeiliaid mor brysur. Cyn bo hir, roedd popeth yn barod. Am wledd, roedd yna gawl llysiau, brychdanau caws a tomato a ffowlen fawr o salad tatws. Ysgytlaeth mefus, crempogau mafon glas a tharten geirios gyda hufen ia blasus. Pwy sy'n nesa? Dydw i ddim yn hoffi cawl. Fi! Tradd yr anifeiliaid yn bwyta, edrychodd Ned ar restr y ffermwr. Pethau i'w gwneud. Stacio'r gwair, palu'r cae tatws, godro'r fuwch, casglu'r wyau, casglu afalau, lemons, mefus, ceirios a mafon glas, malu'r yd, cneifo'r defaid, gwasgu'r caws, rhoi dŵr i'r blod ffresych, codi tatws, winwns, moron, panas. Gwaith gwych, dywedodd Ned.
Rydych chi wedi paratoi picnic hyfryd, ond rydych chi wedi gorffen yr holl waith ar y fferm hefyd. Gan fod pawb wedi gweithio mor galed, fe gewch chi sypreis arbennig. Sypreis? Soch! Beth yw e? Reid ar y tractor, dywedodd Ned. Hwrê! Gwych! Dere, bydd hyn yn hwyl. Fi gynta. Pawb at y tractor, gweiddodd Ned. Gwyliodd yr anifeiliaid yn rhedeg at y tractor. Roedden nhw wrth eu bodd. Yna, sylweddolodd Ned. Nad oedd rhai pethau byth yn newid. Dir ymlaen, mae fe'n rhaid i'n brifo. Fi sy'n gyrru. Ti roedd y tro diwetha. Byddai'n dweud wrth y ffermwr, fe'n rwy yw e. Dwi eisiau mynd i lan y môr. Dwi eisiau picnic arall.